Kumandi ungabi namfazi ngelinye ixesha. Kumandi, hayi kumandi. Ibone kwinto yokuba xa ubhubhile ubhubha wedwa. Naxa kuzombini ingcwaba lakho lelakho wedwa. Xa unomfazi, heyi, uqale wabhubha kunomnye. Ngombi imingxunya emibini phofu wena wombelwa ngoku uhleli uzibona nalo ingcwaba lakho uyalibona kombiwa thu kodwa hayi bafana nakho ikamera hayi wanantsika nakho ikamera elinye eli lawulungiselela mhla kwabhubha umyeni wakhe. Hayi bo bethuna ndisaphila sele ndibulala. Awuvela ubomi uyabona ngoku uxelwa itapile ngoku ufakwa phantsi komhlaba uyawukhulela ngaphantsi uba ukhulanga. Tyhini! Ye bethu nabanjani abantu abamnyama? Hey!